Tumuri Ndizi TV gendera gutubate buna butambiritira n'inkoro kwa Vincent Onyancha. Togotigana nayo nigo yaba umuichano asaba menyi bensemo ya Nyamwanso iyo kutoka Tabaka ebunge ya South Mugirango County ya Kisii achinga kie Sanduku yemo yatoke nseme yoke bwate Picha iyo mugaka oyomo nigo ononya nabo umufada wekanise yemo abaga wikirana sayo nagokora masababene ase Sanduku yero wikasegeta seni kyabanyanyimbo korengana no mugaka oyo nigo okungusana nako aberego kwenikibwa ase amateyo egentokero kendege koirera ebikore bune muri Keito Frida Kerbo na Mangi. Ayaiganaro ainekigwa asensemo ya Nyamwansu Tabaka ebunge ya South Mugirango County ya Kisii. Abamenyi benseme yoni go baba no moichano monene maiga yokonyore Sanduki kebekire ebicha yo mugaka ondabu emambia ya lero. Yarenge mambia ekirani yanoboki omwana nani sukuru akoira omere Sanduku ane ro manyokiro gondena ya ni oraire Sanduku nebekire ali tuka ya umate ekarona amanyoka goja na nyori amaine Sanduku ne ro ere yejibao yakire rangi hefomeka ebicha yane nwebekire igoro twakorere kira jweseni no mwana one okoruku Bismarck ondabu kolende talia yoka ni gobo igo aene kibuna amatuko amaega na umuliretwe amanyinka asenka yaye kolende akarangelia abapasta abasabete nera kaige nanga ayo aelire mambi yana libuga kiete muna likwa rwetali tare ine nadina renterwa amanyinka ngaumulirugae ebaranda amange mono agaichoro na wana majirani na amanyete kibichantu aruseti na arwesa urinyegenete nyasaye ngarangelia abapasta togasibi togaitera Boigo nigo aerera ase emechando ya chakirete anene mono okungusana gukabago kwenekigwa ase eamate yabo kolende ningi keirete ayonsi gokorekana boye kona lakini amalieta nayo mugaka ipaka namba ye bipande ne byonse ne byo mugaka egente kya karo kya beta boigo nje muno mumuro kabere bwe family ina imogeti ya chukumwe iyo nkabairanka nkabaikaranzi nkababori abamura ba mito batano bara muno mugaka nkabatebinje ko mwana yakora ase chintunde chinyinge nigo abereka gwikirana asibtaseni byabanyanyimbo kolinde engane yoteraba ke gusonsorwa nadi nanyota abantu site ya emeronge bere gase tukayana abantu bane bagasoa nyomba bagotena basikali bagataye umuntu bakori limpito ndabu ekero baswete nyomba okanyobita talioro bagasoko yo magantiane agantena ngoko ligitole ntoje togochire nande kwenekia yo nigo ondabu aerera ase mechando ya chakirte asabete kagotigirwa chinkoma chintindi ekero bayete bakanyone gente ginage sikumire yaikire paka serikali headquarter na Nairobi ekero bayetwa marube bache kobwatwa na libona bandete tabasikali korunya marambe 12 korumarongo abasikali 6 ngaitunga kwa ngakorange chiwiki ibere ntaimanyeti ngayinde nonya nabo nigo aherera buna ogutaigwana na kwabeire gokwenekigwa gati yabamura bamwabo nonya nabo nigo umufadha aikirana sensemeyo na gokora amasabo ase Sanduku yo yairo goika asigetaseni kyabanyanyimbo Obono nigo abolire eserikali gwesona nigati iliyogosonsora engane yo aseboigo asaba amabera gocha ase ondebwensi agoseire abamate abasani abakaji batabakaga nanya ko bakoseranga kiende yonsi ningirende bakomboria ena sabire serikali enyare go swaime nanya sa swaima ramboro ko kwaye abantu ababwatwe Frida Kerubo